second up upon their stage, I'm pleased to invite Mr. Hugh Wanit Prapha from Losloy, Thailand. Mr. Hugh Wanit Prapha joined Losloy on 4 August 2014, and as Managing Director, he is responsible for overseeing all of Losloy activity in Thailand and Myanmar across key business sector. And third up on the stage, I'm pleased to call upon Mr. GNSS, Korea Aerospace Industry from Korea. Dr. GNSS is the Senior Manager and Chief of Market Intelligence Teams of the Aircraft Marketing Divisions at KAI. His career ranged from market intelligence to the business development to procurement planning to marketing over his 30 years at KAI. And for the on the stage, ladies and gentlemen, please join me in welcoming Mr. Chan Kuo-young, National Space Organization from Taiwan. Mr. A.T. Yang has worked at NSPO, Taiwan Space Agency, since the very beginning for 24 years, and his work experience covered ground system engineering and satellite mission operation, space system engineer in cosmic constellation program. And next on the stage, please welcome Mr. Dave Duray, Lockheed Martin from USA. Mr. Dave Duray is the Business Development and Program Director at Lockheed Martin with over 30 years of experience. And next up on the stage, please welcome Mr. Thierry Gadet Abbas from France. Mr. Thierry Gadet works in supply chain strategy and sourcing at Airbus Defense and Space. และในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตส่งต่อเวทีนี้ให้กับผู้ดำเนินรายการของเราทั้ง2ท่านค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านแรกรองศาสตราจารย์ดร.สมภพภูริวิไกรพงศ์ที่ปรึกษาจิสดาพร้อมด้วยดร.ดำรงฤทธิ์เนียมหมวดผู้อำนวยการสำนักพัฒนาอุทยานรังสรรค์ค่ะและขออนุญาตส่งมอบเวทีนี้ให้กับทุกท่านค่ะ First of all, on behalf of Ministry of Science and Technology and GISDA, we would like to thank all the speakers and the audience who participate in this session. Right? Shall we start? Because we don't have much time and we have all the speakers here. Nowadays, we already know that GNSS technology is very popular and widely used in many areas, right? And I would like to ask Mr. Roth, right? As the Novotel is the global company in GNSS technology, what is your plan or any opportunity for the Thai startup to join with Novotel in GNSS product or to even in manufacturing or value chain or even for innovation technology that can work together? Yeah, are we there? Yeah. So our company is not really well known, but basically we're inside of many different applications. So, and in aerospace, it's primarily we look at helping other people. And I think for Thailand, it's the same thing. You may not want to build the GPS system that we build because we do it already, but you need to look at the value that you would have for a specific customer. You solve a problem, whether it's for agriculture, whether it's for surveillance, whether it's for whatever application is needed. Certainly in the smaller, well, for startups particularly, you won't want to build an Airbus, I don't think, right away. But you may want to build, design an indigenous unmanned vehicle for aviation, or in a lot of cases now in agriculture and in even in automotive. It's now moving towards, everyone knows about autonomous vehicles. We get involved a lot with those programs, but we're only one part. And what happens for in most companies, startups, is they have an idea to add, position as one bit, add the rest, and they can develop their own prototypes and then move into small to medium production. And that works because really it's the application, not so much the actual physical, whether it's the airframe or if it's a ground vehicle. Those are already there, but it's something adding more value in a startup is actually from
your experience and your requirement or your customer's requirement. In our case, we solve certain solutions. Our parent company is into geospatial, as you'll see behind here, but primarily we look at the customer's requirement to solve a problem. Landing a helicopter on a ship, landing on a, and these are some of the companies we work with. So you can see here that many here on this forum are our customers. We don't build an aeroplane, but we're in the value adds chain for aerospace, that we solve problems that these people can't do because they need the solution. And I think that's where, for Thailand particularly, you can get a niche program in any aerospace program started very quickly. So you mean that we have to find a niche product and service? Well, I think you'll find that there are customers, and particularly in the biggest programs for the variety of programs is in the UAV market and the unmanned ground vehicle market, and so we supply. Here's an example. Could you just go back one sec? Just keep going fast. So I want to show something here. One more, please. One more slide. And one more, sorry. Okay, so we can provide technology, and you'll get technology from different people. You know, you can buy those components. The idea is to add it into something where the end user needs it. So in the cases here, we're showing basically UAV. Oh, is it going? Oh, sorry, it's not showing on here. Okay. Okay, so what happens is that you're basically looking at supplying to a customer who will give it to the end user. So in our case, we provide into things like in a UAV, we supply it into a navigation solution that's already there in autopilot, and they put it in a UAV. For other applications, it might be other things, ground or air, right? But at the end of the day, the end user has its own use, whether it's surveillance for aircraft, whether it's for example, in Singapore, there's a program going on with us at the moment where we have an innovative group developing UAVs for traffic management. Now, Thailand has a big traffic management in Bangkok, right? And so the idea is to then look at, because the traffic jam is never where the sensors are, it's always somewhere else. So they're now flying to those traffic jam areas and monitoring it from there. There's a good example. And it's a very simple entry because most of the components are there, but then you have to add your value add, your software, your expertise, your conversion into other systems that are already on the ground. That's the type of aerospace programs that we get involved with, more niche, small programs. Right. As you mentioned, Mr. Rod, about automotive application or traffic jam in the big city in Thailand, and we have already known. But another issue is about fishery, because nowadays Thailand faces a very serious problem about this. And I would think about GNSS may play a major role in this area. That's how you think about the fishery application that GNSS can do, and what if a Thai startup company would like to join with the okay, so here we go. How can they? I think in most cases for aerospace, position is one part of the puzzle. We have to have a location in nearly every for this thing. So and usually most of the new innovative programs at the small end of the market are including position, and whether it's whatever accuracy you want. So in some cases the GPS in your phone will work fine. You don't need it. But for other applications where you have to be much more precise, for example, like the example here where I've got to move a ship very accurately, then you have to go higher end. Well, that's already made. That part of it's already made. That's what we do. But we get involved with many companies, large, small, medium, and lots of startups, when they have a problem that they have to solve, and GPS is the only way to do it because it's everywhere. And you don't need just GPS. There's here in Thailand, for example, there is GPS, there's the Russians GLONASS, there is Beidou, which is the Chinese system. All of them are nearly fully operational. Well, in this part of the world are all fully operational. You can intermix them, so when one signal is not working or you're in an obstructed area, the others will be added. So to put it all together gives you even more availability and more reliability, and that's what happens with our customer base. They want those types of performances. Aerospace is a critical
point in the sense that it has to be, you have to know where you are, right? And now there are many other issues when you get to that point, right? The government, for example, has to be able to mandate that you can use these systems. The Eritrea here, as well as the FAA in the United States, are struggling with the UAV proliferation at the moment, right, and all the applications it can be used for, because they don't have any flight management processes that can manage this. They're going through that process now. Automotive vehicles are going towards autonomous vehicles. Now their GPS is just one bit. The whole sensor fusion is something that many companies, small and medium size, are working on to work into the larger organisations like the automotive industry, big players, and each of those are having to work out things about safety of life, all those other issues that will come, and there's a lot of aerospace, well, a lot of people involved behind the scenes of the technology to get that to actually work correctly. Right. Right. I may summarize your suggestion in maybe in another thing is about just not only the GPS. We have to think about a multi-sensor, multi-technology to integrate Definitely. it and to And solve. that's where the value add Right, comes here, right. because everyone makes sensors, but to actually make them all work together, and in the large aircraft, they're already designed that way. They have big fail-safe systems. They're designed for going through those processes, and they're designed to very high critical levels. Okay, but for these types of smaller systems, right, those critical levels aren't there, and so sensor fusion is becoming the big buzzword to allow autonomy. And today I was on the TV today. There was the Chinese manufacturers talking about having autonomous cars on the road. Works fine out on the highway or the freeway where there's kind of moving traffic, but when you get into the cities where there's much more chaos, how do you manage in your software chaotic solutions to actually try and solve it? So those are kind of value adds that startups would be able to give to an organisation to build a bigger, better thing. So you give us the idea about how we connect to the international market and international example. So do you have any recommendation about standards? Should we pay attention, or should we emphasize on standards? Yes, that's another. Well, again, as we talk about, I'm talking about autonomy here and unmanned, because it's the most talked about systems at the moment, right? So we have to build to a certain standard, but the whole system is built to another standard. In this part of the market at the moment, there is no main standard. Unlike the large airborne systems that have all standards, military have standards. In this particular commercial market, there are no standards at the moment. And what they're doing is there's a lot of pro people in the background looking at those standards and then trying to develop something that can be used around the world. Okay, so we understand this. There are many civil kind of programs that are going out there now, and in some. So as positioning becomes important in any kind of market and becomes safety critical, then you have to start having international standards. Okay. Nowadays we already know about Korea. It's very successful country to get into the aerospace industry. I would like to ask Mr. Choi about what is the key factor or key issue to achieve in starting up an aerospace company in Korea? Yes, the aerospace business in Korea was started from the in 1970s. Let me check. Okay. The thing we have to consider is the government support. The Korea aerospace business started from the defense acquisition programs from the Air Force. So by leveraging that kind of the acquisition program, the Korea aerospace industries can get the technology from the OEM under the license production and some the offset policy. Yeah. So the first, I think, the trigger to enhance the aerospace business in Thailand is a government strategy.
Is okay? And based on in Korea, based on the first F5 the license production, we extended the F16 license production, and with the cooperation with the Lockheed Martin, we also started our own indigenous aircraft development, as well as the T-50 advanced jet trainer, as well as the KT-1, the basic trainer. After that, we can extend the capability to the UAV and the space programs. So without the government the support, we cannot make this point. So we think the first one is the government strategy to enhance the national aerospace business, as well as the support, including the R&D project, investment on the infrastructure for production and so on, and even in the financing for export. So the most important thing, I believe, still the government willingness to increase the national aerospace industry base, I think. And for infrastructure to help the private company, most of the investment from the government or just for the private sector is invested by themselves in Korea. Actually, the private company invest for its own production facility, but the government provides some low interest rate to procure the proper high precision equipment and so on. So that kind of the indirect the government support was very, very helpful to get some technology for the aerospace business, as well as as I told you, the offset policy of the government also requires the OEM to offload their work to our domestic aerospace industries. So that's some kind of the entrance to join the international commercial aircraft market with the cost competitiveness. Yes. Are there any suggestions for the Thai government or Thai organization to enhance or boost up the how to get into the space aerospace industry? Are there any suggestions? Actually, the space program is not a big portion in our company sales volume, but the symbol of the space program is very, very important because it shows the capability to the very strict environment, as well as the satellite and so on. So even though the sales volume is very small against others, we still input our efforts to the space program like this, and we will also invest the future program is like this. So for Korea, as the rising star of the aerospace industry, do you have any recommendation for the audience? They are SME, they are from Thai industry. What they can do and what they have to do? The first thing I think is the quality. When the procurement guy considers the potential supplier, always the first one is quality, QCD, quality, cost, and delivery. So the first thing you have to remind is the quality. So I would like to recommend that you have to invest on some quality standard, as like the ISO 9000 or the aircraft standard, the 9100 and so on. And then, of course, I believe that you have the cost of competitiveness enough. So based on this, your competitiveness, also you have to
compose a very strong and close the supply chain. For example, in Korea, based on the plant in Secheon, the Gyeongnam province, we have lots of the supplier nearby the plant, so we can get a very the competitiveness with the close cooperation with our supplier. So personally, I think that the QCD is the foundation to get the competitiveness, and also close and strong supply chain is very critical to enhance the aerospace business basis. Mr. Choi, I would like to have some quite tough question, because in this morning our Prime Minister already said about he would like to see the growth of the startup within 2 years. From your experience with the Korean aerospace industry, how can we, are there any suggestions to get to that point? Yes, this morning your Prime Minister mentioned the startup, the business in Thailand, and but I would like to emphasize that still your government policy, all those strategies is very important. Yes, Thailand has the center of the Asia, so you may think about the MRO or other the business area, but the first thing is that you have to have some capability and capacity to maintain your business. So the starting point would be the very small one, like what's that? Yeah, a very small one from the part fabrication. If you have the capability and the capacity to provide your value to the customer, as like the Boeing or Airbus, then you can get some work from them directly, or through the tier 1 or tier 2 supplier. After that, you can expand your capability to the more higher level, as like the license production and so on. Through the license production, you can get some assembly, the technology, and also very important thing is test and evaluation technology. So the stepwise the development of the aerospace is the very critical, and the first one is the investment on those together the capability and the capacity. Yes. So talking about Prime Minister and Thailand, and also from Dr. Choi, the supply chain. So we have to come back to Thailand. So I speak in Thai. So ถ้าพูดถึงเรื่องของประเทศไทยนะครับเรื่อง supply chain เรื่องของ MRO ต่างที่ดร.ชอยจากประเทศเกาหลีได้กล่าวไปแล้วเนี่ยคงไม่พ้นที่จะต้องเชิญคุณฮิวส์จากโรลส์รอยซ์เนี่ยให้ความเห็นนะครับเรื่องของโอกาสเรื่องของความเป็นไปได้ที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะไปทำอะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับ aerospace ที่มันเหมือนไกลตัวมากๆเลยคุณฮิวส์มีความเห็นอะไรบ้างครับครับขอบคุณมากครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณ GISDA นะครับที่เชิญผมมาในงานวันนี้นะครับ I apologize I have to speak in Thai because I actually prepared my presentation in Thai and that's not because the majority are Thai but I have actually done quite a few of this and today I want to do it differently. I want to get people to understand what the aerospace is about and but we've been we've been working as a long and strong partnership in the past already so apologize for that คือก่อนอื่นนะครับผมอยากจะคือผมมาหลายเวทีแล้วนะฮะแล้วก็ทุกครั้งที่ผมมาพูดปุ๊บทุกคนก็จะกลับไปด้วยความงงว่า
แล้วยังไงต่อใช่ไหมฮะแล้วผมจะทำได้ไหมเหมือนที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะครับแล้วแต่หลังจากที่ผมเข้ามาทำตรงนี้เนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับท่านรองเลขาที่พูดไว้นะฮะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเรามี aerospace มานานมากนะครับทุกท่านจะเดินมาถามผมว่าaerospace มันจะเกิดขึ้นได้ไหมผมบอกว่าท่านครับการบินเอาแค่การบินไทยนะฮะเขามีมา56ปีนะ56ปีนะครับผมบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยเรามี aviation มาเกิน50ปีแล้วใช่ไหมครับแต่ก็ในขณะเดียวกันอย่างที่ท่านอาจารย์อานนท์พูดถึงนะครับว่าเรายังทำงานยังไม่ได้เป็นกิจจลักษณะร่วมกันนะครับก็ทุกที่ก็จะมีทางกระทรวงทางหน่วยงานต่างๆทาง private sector เขาก็จะเดินของเขาไปนะครับผมขอpresent โอเคนะครับก็เพราะฉะนั้นวันนี้จุดประสงค์นะครับผมอยากจะพูดถึงว่าจุดประสงค์ของผมวันนี้คือผมอยากจะสร้างแรงบันดาลใจนะฮะว่าทำไมคุณถึงอยากจะเข้ามาใน aerospace นะครับผมก็จะพูดถึงว่า start up ใน aviation ใน aerospace คืออะไรนะครับแล้วอย่างที่เมื่อกี้มีท่านหนึ่งพูดถึงนะครับว่า aviation กับ aerospace เนี่ยก็คืออะไรที่มันบินนะครับแต่ว่า aviation เนี่ยก็จะเหมือนกับจะไม่ถึงในเรื่องของอวกาศนะฮะจำกัดที่ชั้นบรรยากาศใช่ครับใช่ฮะแล้วก็ว่าวันนี้ประเทศไทยเราอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเราจะไปจากตรงนี้ยังไงนะครับทีนี้ผมก็เดินเข้าไปผมก็เมื่อเช้านี้ผมก็เข้าไปดูว่าคำว่าสตาร์ทอัพนี่มันคืออะไรทุกคนเข้าใจไหมว่าสตาร์ทอัพคืออะไรหรือว่าวันนี้ผมเข้าไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เรียกว่าผมทำสตาร์ทอัพมันดูเหมือนมันจะง่ายเกินไปใช่ไหมฮะในเขาก็บัญญัติไว้ใน dictionary ว่า startup คือ business or undertaking that are recently began operation เราก็เบื่อกับจะใช้คำนี้มาเหมือนเปิดร้านอาหารแล้วก็บอกว่าเนี่ยแหละคือ startup นะครับผมก็เสิร์ชเข้าไปอีกว่าโอเคแล้ว startup จริงๆมันมีความหมายอย่างอื่นหรือเปล่าใช่ไหมฮะแล้วผมว่าอันเนี้ยผมชอบนะฮะก็คือ a startup is a company working to solve a problem where the solution is not obvious นะครับand success is not guaranteed นะครับคือถ้าเกิดเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับแต่มันต้องใช้ความมี inspiration นะครับมันต้องมี passion ในสิ่งที่เราต้องทำนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่คุณประดิษฐ์มาอยู่แล้วนะครับหรือว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่คุณอยากจะประดิษฐ์แล้วก็คุณสามารถที่จะคิดว่ามันเป็น solution ที่เอาไว้สำหรับการแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆที่เราเผชิญอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับStartup is a state of mind นะครับของผมเนี่ยผมจะมองว่า mentality of starting new ideas and ability to grow fast นะครับทีนี้ผมก็เลยอยากจะบอกว่าผมก็เลยมาถึงอีกอันหนึ่งว่าแล้ว passion ใน aerospace เนี่ยเราจะสร้างขึ้นมาได้ไงใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยพูดถึงบอกว่าโอเคอยากจะมา Rolls Royce ผมอยากจะลงทุนเท่าไหร่นะครับคุณต้องการเงินลงทุนเท่าไหร่แล้วผมจะ return เท่าไหร่คือมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับคือถ้าอย่างนี้เนี่ยคือแสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจว่าคุณเข้า aerospace เพื่ออะไรถูกไหมครับ aerospace is about connecting people ถูกไหมครับนะครับไม่ว่าจะเป็น business education leisure หรือ personal ก็แล้วแต่ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอหลังจากที่เราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่าการที่ aerospace เนี่ยมันเข้ามาเพื่อที่จะติดต่อสื่อสารคนกันเนี่ยแล้วเราจะทำอะไรข้างในมันได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้น key inspiration ของมันก็คืออย่างที่เมื่อกี้ท่านวิทยากรจากเกาหลีก็พูดถึงนะครับว่ามันจะต้องมี quality ใช่ไหม quality เพื่ออะไร quality เพื่อ health and safety นี่คืออันดับหนึ่งของ aerospace ใช่ไหมครับ fuel efficiency นะครับณปัจจุบันนี้เครื่องบินแต่ละลำเนี่ยก็ใช้น้ำมันประมาณ 40% ของ operating cost ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นคือการที่เราจะช่วยเขา save fuel แล้วมันไม่ใช่แค่ engine นะครับที่ Rolls Royce หรือบริษัทต่างๆสามารถที่จะผลิตได้แต่มันก็เป็นในเรื่องของการขับเครื่องบินด้วยนะครับว่าจะทำยังไงให้ fuel efficient มากขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมทั้งหมดเลยนะครับ environmental friendly นะครับแล้วที่สำคัญ how do we make people more funถูกไหมครับว่า in-flight entertainment นี่ก็คือส่วนหนึ่งของ aerospace นะครับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคือเราจะต้องมองมากกว่านั้นนะครับผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เนี่ยมาจากแต่ละที่แต่ละ
background นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรามี contribution ต่อ aerospace ตรงนี้ได้นะครับผมอยากจะโชว์ไอเดียนี้ตรงนี้นิดนึงนะครับพอดีเมื่อเช้านี้ผมเห็นวิดีโอนี้ผมก็อยากจะเดี๋ยวมันต้องออกก่อนแล้วค่อยเปิดนะครับ In the run-up to war, Russian aviator Igor Sikorsky knows that a big plane capable of carrying bombs will sell well to the fledgling Russian Air Force. But the first powered aircraft flew just 10 years previously. These early flying machines can barely lift the weight of a pilot, let alone a payload of bombs. This aircraft that I'm sitting in shows how primitive aircraft were pre-World War I. I'm completely exposed to the elements. I'm sitting in this very flimsy seat here, surrounded by a structure which consists in large part of bamboo. In front of me I've got this extraordinarily primitive control system, and behind me is a tiny fuel tank on top of a tiny engine which originally was just a 6 horsepower engine. It's extraordinary that these aircraft had any hope of getting into the air at all. To give the Russian Air Force their first true bomber, Sikorsky needs a plane with more thrust. But the biggest aircraft engine of the time isn't powerful enough on its own. So Sikorsky must find another solution. What we're looking at here is an outline drawing of Sikorsky's aircraft design. Now at this time, all aircraft had a single engine mounted at the front of the aeroplane. But that wasn't sufficient for what Sikorsky was trying to do. He needed more lift, and to get more lift, he needed more power. So his radical solution was to add more engines. Not just 2, but 4, mounted on the wings. It may seem obvious now, but at the time, putting 4 engines on the aircraft was something nobody had ever done before. It was an extraordinary idea. Sikorsky plans to fit his 4 engines either side of the fuselage. But early aircraft engines are notoriously unreliable. If 2 engines fail on one side of the plane, the remaining engines could force the aircraft to spin out of control. What Sikorsky realised was that the further out on the wings he put the engines, the worse the turning force was if 2 of the engines failed. So instead, he put the engines as close as possible to the fuselage. Now, if 2 of the engines fail, the turning force in the remaining engines is something that the pilot can control, and the aircraft can keep on flying. But Sikorsky isn't certain this will stop the plane spinning out of control. So he makes one final alteration. He fits the completed Muramex with a huge rudder and adds 2 extra blades. The pilot uses foot pedals to change the angle of the blades. This changes the direction of the plane. Now, if 2 engines fail, the pilot can counteract the uneven thrust and steer the aircraft back on track. In the run-up to war, Russian aviator Igor ก็ Sikorsky อันนี้คือผมอยากจะโชว์ให้เห็นถึงความคือไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีนะครับแต่ว่าในเรื่องของความตั้งใจนะครับความตั้งใจของเขาที่จะทำนะครับมันไม่มีครั้งแรกเนี่ยที่เขาทำขึ้นมามันไม่มี success หรอกครับใช่ไหมเขาก็ทำไปเรื่อยๆจนหน้าวันนี้เนี่ยเราก็ออกแบบเครื่องบินที่สามารถที่จะบินด้วยแค่เครื่องยนต์เดียวด้านหนึ่งนะครับณปัจจุบันเนี่ยถึงแม้เครื่องยนต์หนึ่งดับเนี่ยเราสามารถที่จะบินได้ด้วยเครื่องยนต์เครื่องเดียวนะครับตอนนี้ที่เป็นเครื่องบินอย่างที่เป็น2เครื่องยนต์ใช่ไหมแต่ก่อนนี้เป็น4นะครับทางบริษัทเราเองเราก็เคยเทส
ไม่ใช่เคยเทสว่ามันเป็น requirement ในการเทสเครื่องบินให้ได้บินได้1เครื่องยนต์นะครับเราบินจากออสเตรเลียไปเซาท์แอฟริกานะครับโดยเทคโนโลยีเนี่ยครับที่เขาเจอมาเกือบจะ100 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่าสตาร์ทอัพไม่จำเป็นต้อง success ตั้งแต่แรกนะครับแต่ถ้าคุณเฟลแล้วคุณต้องพยายามสู้ต่อไปนะครับให้มัน success ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคืออย่างที่ผมบอกก็คือว่าอยู่เข้าใจในเรื่องของinspiration ของมันว่าเฮ้ย aerospace มันต้องการอะไรนะครับเราต้องแก้ปัญหาอะไรมันนะครับแล้วเราก็ช่วยที่จะเข้าไปเพราะส่วนใหญ่คนสตาร์ทอัพขึ้นมาถึงผมบอกว่าเอ้ยคุณอยากจะสตาร์ทอัพเพราะอะไรเพราะผมอยากรวยนะครับมันง่ายเกินไปนะครับทีนี้อันที่2ไม่ต้องเปิดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามเลยนะครับ aviation industry เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมันมากกว่าแค่เครื่องบินนะครับอันนี้คือผมยังไม่พูดถึงเรืออวกาศนะครับเพราะผมยังอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องอวกาศมากนะครับถ้าดูในเรื่องของmanufacturing แล้วก็ supply chain supply เนี่ยมี aircraft manufacturer มี component manufacturer นะครับมี tool ที่เอาไว้ใช้สำหรับผลิตใช่ไหมมีในเรื่องของ engine manufacturer มีเรื่องของ community มี training school อะไรต่างๆนะครับขึ้นมานะครับ airline นะครับณวันนี้เรา airline เราเยอะมากนะครับในประเทศไทยเราไม่มีแค่ airport อย่างเดียวเรามี airline ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคืออย่างที่ผมบอกก็คือว่าณปัจจุบันนี้เรามีพวกนี้อยู่แล้วนะครับและเยอะมากด้วย IT provider MRO นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงในสไลด์หลังจากนี้นะครับในเรื่องของ airport นะครับ airport administrator airport manager ground handler นะครับ fuel provider นะครับทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยเป็น ecosystem ของ aerospace โดยทั้งสิ้นนะครับเมื่อกี้มีท่านรองก็พูดถึงในเรื่องของ fleet ว่าใน fleet ในเอเชียเนี่ยมันจะโกเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะดูนะครับเห็นว่า fleet ใน Southeast Asia เนี่ยของเรานะฮะนี่พูดถึงของเรานะครับครึ่งเดียวของยุโรปกับอเมริกานะครับถ้าดูภายในอีก10 ปีนะครับถ้าเอาแค่เอเชียรวมกันเนี่ยเราใหญ่กว่าอเมริกากับยุโรปรวมกันนะครับแล้วถ้าดูแค่ Southeast Asia อย่างเดียวเนี่ย Southeast Asia ที่เราอยู่เนี่ยนะใหญ่เท่ากับยุโรปกับอเมริกานะครับอันนี้คืออีก10 ปีแต่ว่าถามว่าณวันนี้เนี่ยเราได้มีการทำการเขาเรียกอะไรดีกว่ารองรับหรือเตรียมความพร้อมที่ growth ที่มันจะเกิดขึ้นในภาคภูมิภาคนี้หรือเปล่าครับนะครับอาจจะต้องไปคิดนะฮะทีนี้ผมก็อาจจะมาพูดถึงในเรื่องของว่าตอนนี้แล้ว aviation เป็นยังไงบ้างนะครับเรามีมา50 กว่าปีนะฮะถ้าดูการบินไทย56 ปีนะครับปีนี้56นะครับมีสายการบินอีกเป็นหลาย10 airline นะครับมีแล้วก็ทาง Air Force เราก็มีการเขาเรียกเป็น experience ในเรื่องของการบินอันนี้เยอะมากนะครับ Airport เนี่ยเรามีเกือบ40 กว่า50 Airport นะครับผมถามว่าวันนี้เนี่ยสิงคโปร์มีแค่ Airport เดียวเขาเป็น Hub ของ The Region นะครับเรามี50 กว่า Airport เนี่ยเรายังไม่ไปถึงครึ่งของเขาเลยฮะผมถามว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยเราได้ดูศักยภาพของเราตรงนี้หรือเปล่านะครับ supplier เรามีนะครับณวันนี้เนี่ยมีคนที่ supply aircraft parts component parts engine parts ณวันนี้ทาง Rolls-Royce เองก็มีผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับของเครื่องยนต์ล่าสุดแล้วนะครับของ Airbus 350 ในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นคือต่อไปถ้าเกิดคุณขึ้นเครื่องบินของการบินไทย Airbus 350 นี่คือภูมิใจได้เลยครับว่ามีพาร์ทที่ผลิตจากประเทศไทยนะครับนะฮะแล้วก็มีความช่วยเหลือจากทาง BOI อย่างยิ่งเลยนะครับก็ทีนี้คือผมอาจจะพูดถึงสุดท้ายแล้วฮะอันนี้ก็คือว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยคือ must criteria ของเราคืออะไรนะครับ fundamentally เนี่ยเราต้องทำให้มีคนต่างชาติที่จะมาลงทุนเนี่ยมีความมั่นใจนะครับปัญหาเรื่อง ICAO ปัญหาเรื่อง FAA อันนี้เราต้องแก้ให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะครับถ้าตรงนี้เราทำไม่ได้เนี่ยมันไม่มีความมั่นใจนะครับ strategic focus on aerospace ผมเข้าใจว่าอันนี้เนี่ยเราก็ทำมาเป็น10 ปีแต่อีกส่วนหนึ่งผมก็ยังคิดว่าทางผู้ประกอบการไทยเนี่ยยังไม่มีความเข้าใจถึง aerospace โดยแท้จริงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือถึงแม้เราจะมองว่าgovernment เขายังไม่มี strategic focus อะไรตรงนี้แต่ผมว่ามันไม่ใช่นะครับเขามีแต่เรายังเข้าไม่ถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ government incentive อะไรต่างๆเนี่ยต้องมีสุดท้ายผมอยากจะฝากว่า
เราคงจะทำได้ไม่ทุกอย่างนะครับใน aerospace นะครับด้วยเงินที่จำกัดด้วย resource ที่จำกัดนะครับด้วย know how ที่เราจำกัดเนี่ยผมว่าเราต้องโฟกัสว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นคือผมอยากจะเสนอว่าทุกท่านเนี่ยที่อยู่ในที่นี้เนี่ยแล้วก็ทาง GISDA ด้วยเนี่ยว่าเราทำกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยผมอยากให้มีกิจกรรมอย่างเงี้ยเยอะๆนะครับมีการพูดคุยกันเยอะๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงในเรื่องของ know how ตรงนี้ให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะเป็นแรงผลักดันให้ประเทศไทยของเรานะครับได้มี aerospace อย่างที่เราคาดไว้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนิวครับก็เมื่อกี้คุณนิวพูดถึงเรื่องในเชิงที่เกี่ยวข้องกับนโยบายไปแล้วแต่นี้ในห้องนี้ก็จะมีผู้ประกอบการไทยนะครับแล้วก็มีคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะทำงานร่วมกับทาง Rolls-Royce เนี่ยเขาจะต้องทำยังไงครับจะต้องเตรียมตัวอย่างไรที่ว่าที่จะมาร่วมงานกับ Rolls-Royce เพราะผมเชื่อว่าวันนี้คุณนิวได้อินสปายเขาแล้วแต่เขาจะต้องมีการเตรียมตัว preparation ยังไงจะต้องทำอย่างไรที่จะเข้าถึง Rolls-Royce ได้ครับผมเพื่อจะเป็นพาร์ทเนอร์กับ Rolls-Royce ในอนาคตครับคือผมอยากจะพูดว่าอย่างแรกมีหลายคนนะฮะที่จะเข้ามาแล้วผมว่ามีศักยภาพนะครับในการในหลายๆบริษัทที่เราเคยคุยด้วยนะครับอันนี้เราพูดถึงแค่การผลิตอย่างเดียวนะกับทาง Rolls-Royce สิ่งที่ผมเจอก็คือว่าเมื่อกี้มีท่านหนึ่งตอนแรกนะครับที่พูดถึงว่าเราเหมือนเราไม่กล้าหรือว่าเราจะมองว่าเงินลงทุนมันสูงจริงๆแล้วคือการลงทุนเนี่ยสูงแน่นอนนะครับแล้วก็รีเทิร์นเนี่ยไม่ได้เร็วมากนะครับคนที่อยู่ใน aerospace ผมก็เลยกลับมาในเรื่องแรกตอนแรกว่าการที่คุณเข้ามาใน aerospace เนี่ยคุณต้องมี passion นะครับว่าคุณจะทำเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ long term แต่หลังจากที่คุณเข้าไปใน long term แล้วเนี่ยคุณ once you in it you are in it forever นึกไหมครับเพราะฉะนั้นคือการที่คุณจะเข้ามาตรงนี้เนี่ยคุณต้องมี passion ก่อนอันดับแรกนะครับคุณต้องเข้าใจตัว aerospace แล้วคุณต้องพยายามเข้ามาคุยเยอะๆนะครับผมเห็นบางคนเนี่ยเข้ามาแล้วมีศักยภาพมากนะครับแต่สักพักหนึ่งก็หายไปก็ไม่ได้ประสิทธิ์ประสานต่อนะครับสิงคโปร์เนี่ยเป็นฐานการผลิตเราณปัจจุบันนั้นฐานการผลิตฐานการประกอบและฐาน R&D ของภูมิภาคนี้นะครับตอนนี้คนทำงานของแค่สิงคโปร์เดียวไม่นับแอดมินนะครับประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นคือมันมาถึงแล้วก็ในเมืองไทยเรามีคนที่ supply part เข้ามาแล้วนะครับไม่ใช่แค่ supply เดียวมีการทำซ่อมบำรุงด้วยนะครับให้กับเรามีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้ไกลเกินที่คุณคิดว่ามันไกลนะครับเพียงแต่ว่าขอให้คุณเนี่ยมีความตั้งใจจริงแล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะคือคุณต้องพยายามพุชให้มากนะครับคุณต้องเหมือนมี passion คุณต้องมี inspiration ในเรื่องนี้อย่างมากเลยนะครับอย่างมากแล้วก็พยายามพูดคุยกับประกอบการเลยฮะคือเข้าไปคุยนี่คือสิ่งที่เขาชอบนะครับ continuous engagement เนี่ยสำคัญมากตัวอย่างสักตัวอย่างไหมครับที่คุณฮิวส์เจอผู้ประกอบการไทยรู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยเอาสั้นๆก็ได้ครับผมยังไม่ได้เจอผมพูดจริงๆคือผมยังไม่เห็นนะครับผมยังไม่เห็นคือเหมือนกับจะมีได้ละแล้วก็ไม่มันก็ไปไม่ได้ไม่สุดนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่มีแต่ตอนนี้คนที่เขามาลงเนี่ยเป็นบริษัทฝรั่ง 100% นะครับเขาก็แต่สิ่งที่มันดีก็คือว่ามีแค่รู้สึกว่า first line 3 คนไหมฮะที่ CCS ครับก็ตอนนี้ก็ทำอยู่ใช่ไหมฮะโอเคครับโอเคคือบริษัท CCS คือจริงๆคือผมก็ไม่ได้ทราบบริษัท CCS มากนะครับแต่ว่าก็เป็นบริษัทหนึ่งที่ทำพาร์ทอยู่นะครับผมก็เคยเข้าไปคุยเพื่อที่จะเหมือนกับพยายามเวิร์กกับเขาอะนะครับก็เหมือนกันก็ยังไม่ได้ถึงกับมาคุยแล้วสามารถที่จะจบในตัวเนื้องานได้นะครับก็ยังไม่คือจริงๆเขามีศักยภาพเยอะมากแต่อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าเขาก็ทำในสิ่งที่เขาทำอยู่ก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าจะ grow มากกว่านี้ผมมองว่ามันจะต้องมีการความต่อเนื่องใช่ไหมครับมีความต่อเนื่องแล้วก็ต้องมุ่งมั่นนะฮะมุ่งมั่นเรื่องนวัตกรรมนะฮะผู้ประกอบการไทยต้องมีนวัตกรรมแค่ไหนโอ้โหนวัตกรรมนี่คือล้วนๆคือที่นี่เลยนะฮะคืออย่างโรงงานของซีเนียร์ที่ผลิตพาร์ทให้เราอยู่เนี่ยประมาณ 98% คือคนไทยนะฮะคือมีฝรั่งอยู่ประมาณ 2-3 คนที่อยู่ข้างบนนะครับแต่ 98% เป็นคนไทย Engineering เป็นคนไทยนะครับการออกแบบวิธีการผลิตในโรงงานจากคนไทยล้วนๆเลยนะครับที่มาคุยกับ Rolls-Royce แล้วบอกว่าเนี่ยผมจะทำวิธีการผลิตแบบนี้คุณโอเคไหม
แล้วเราก็เซอร์ติฟายอะไรทุกอย่างแล้วเรามีการเซ็นพวก IP อะไรต่างๆกับเขาอยู่นะครับในโรงงานนั้นเนี่ยมีโน้ตฮาวเยอะมากแล้วก็เป็นโน้ตฮาวของคนไทยที่มาช่วยในเรื่องของการทำการผลิตนะครับชิ้นส่วนของเรานะครับก็มันมีนะครับก็อย่างที่ผมเรียนคืออย่าเพิ่งท้อถอยนะฮะคือทำไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆนะครับแต่มันต้องการอย่างที่ผมเรียนนะฮะต้องเขาเรียกอะไรดีผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าพยายามที่จะมีความมุ่งมั่นมากที่สุดนะฮะเท่าที่จะทำได้นะครับก็อันนี้เราก็รู้จักบริษัทใหญ่ๆไปหลายบริษัทแล้วนะครับอันนี้มาเรียนรู้กับประเทศเล็กๆนะครับที่แบบว่ามีจริงๆแล้วเขามีความฝันยิ่งใหญ่มากแล้วก็ทำอะไรได้ยิ่งใหญ่ที่เราไม่คาดไม่ถึงนะครับ so I would like to ask about Taiwan because you are very small comparing to Thailand I mean in size but you have done a lot of things so do you have any recommendation for Thailand where we have to go and what we should go Hello. Yes. Since Taiwan's space agency is just very like GISDA, we established 10 years earlier than you, and we have the first satellite about the same 10 years earlier than your tiers, and your tiers satellite is almost the same as our Formosa 2. That's we launched 4 years earlier than you, and since then you launched the tiers. We've been cooperation about we share the experience on the satellite operation anomalies and everything and the ground system. And right now, XBO been doing the 3 programs, just that we is the space agency of Taiwan. We carry the space program and to involve the local industry and corresponding to this any specific area like a structure, like onboard computer, like remote sensing instrument, mirror things. So in that case, we build Formosa 5. We're gonna to launch this year in August. This instrument is 100% built by the Taiwan, and even some component we procure by the vendor, but the whole satellite we been built and designed by Taiwan. And we no more have the prime countries. It's the first step we achieve a technology we've been built, include in-house in XPO in Taiwan Space Agency, also involve the many space industry in Taiwan. And when they antenna, electronic things, we also the local Taiwan company, since we XPO established and we start to want to build our own satellite, they join the program. And we also have a similar meeting to have several companies from the Taiwan. They want to, we show some different area of they may be interesting, they come join us together. And Eddie, I have some question. How to select the local company to work with NSPO at that time, or even today? Yeah. Typically, I think that the company is not a pure new company. They have some related technology they already have. The things the difference, they don't have to do anything about the space business. For example, they doing the structure. Yeah, they doing the structure beginning, but the structure is not being testing or in like a space level. And we just teaching them or cooperation with them how to make your structure can be sustained for the launcher, sustained for the space. To be the standard. Yeah. And also the procedures, how to testing the electronic and things. I think not the pure new company that comes to do the component. You should choose the company they have a corresponding related experience. And after they join and follow your standard, follow your procedure, and work in the interface, they came out the product. And the other very important thing I think to build
for our the same as your space agency, GISDA, Taiwan. As one thing is make the satellite is want to everything you have to build everything right because the procedure follow the procedure and then follow the design everything follow the standard. Then you can build the things right. But this is not so important. That's basic. But the more important thing is we have to make the strategy and the policy to do the right thing. Doing things right is easy. You just have a standard. You can throw out the requirement to the spec, and finally you any technology. If you don't have it, you can transfer the technology, or you can build your own technology. Right now, technology is not a problem. The problem is we have some lesson learned, and if we, in the very beginning, if you didn't choose the right thing to do, then you will spend because the space industry is very expensive. You should not you cook dishes. If you cook the dishes, it's not so good. You just put it away. You buy the new material, you cook it again. But in the very beginning, if you choose, is not choose the right thing to do, and you already spend another of the time and spend another of the money to buy the very expensive component, and maybe 4 years, 5 years, you have to going on even in the wrong direction. So in the very beginning things we have make very clear. That's all NSPO have a very bad experience. So in that case, I think that we are very happy and very the same organization just that we want to show our experience and show our lesson learned on some strategy we want to carry on in the future mission. Right now, we in NSPO after we going on right now we have 3 major space programs already launched. And then this year, going to the Formosa 5 in the launching by NSPO building the satellite. And then next year, we also have 6 microsatellites being launched. There's a joint program with Taiwan and US. And after this 5 program, we carry on some, still we have some, based on our lesson learned, we get some new program which we propose. The GISDA and all Thai industry can involve this kind of the program like a microsatellite and UAV, the high high altitude and long acceleration UAV. When there's we can have this UAV in 10 to 12 kilometer, and you can carry a very precise instrument, and also we have QSAT program like a 12U, and in the the Formosa 3 and the 7 program is meteorology purpose. They use GPS occultation to measure the temperature and the pressure and the things for the weather forecast. Is very precise and very useful in the right now in managing the space in the managing the weather center used by the worldwide in the European, in the United States and the Taiwan also. So we want to carry in the other program like UAV and QSAT the program. That's because the small program is easy to have small industries and a small research institute in all university guys can join this program. Can form a team with we all very also in the very beginning of the stage. We are very happy to and very welcome to have you GISDA or the Thai company to join this program, and we achieve this share the experience, share our technology to you. After the local company to join and work with the NSPO, after that they have the opportunity to export their product to the global market, and what kind of standard they have to focus on and to think about carefully. Actually, if for the a big satellite, okay, military using they just follow the military standard or something. But for what we right now in the future program, we want to do the commercialize. This kind of we are not
really, emphasize what kind of standard. There's anything we follow after the testing, follow the space qualified testing, and we can build like product assurance. I think that you can be launched. And then we can calculate how make the mission life is 2 years or 3 years, depending on your need. It's not really you have to follow very stringently the standard. I think the most important is how to use that satellite. How can sell this satellite? How to sell this idea? If you have a very innovation and creation idea to put even a very simple cube satellite, and this is easy to develop, easy to have a more customer coming to buy your system. If your system really work for the application they want to do. Yeah. Can I share my experience? Right. Please. Yeah, if the local company would like to enter the aerospace business, even though they show their interest, the first one is a system integrator, we have to check the capability. At first, as I told you, we check they have the quality control system, and also we have visited the site and checked the capability in point of the engineering and the equipment and so on. And if the company has some basic capability, then we try to upload some small product too. Then if he showed us the capability through the real hardware, part fabrication and so on, then we can extend our business relationship with the local company. Of course, some of our local company already contact us the Boeing or Airbus directly, even though they started from the very small part fabrication. But right now they are marketing by themselves to the Boeing or the Airbus directly. So upon my experience, the first one is, as I told us, the quality and the capability in engineering, the people, equipment, and so on. That's the foundation and the extended the capability. That's our procurement guys approach to select the comer in aerospace business. So we learn a lot from Taiwan and Korea about your experience, and for Canada, the big country, do you have any recommendation for Thailand that also the Thai industry that we have to go in which way? Yeah, can I have my presentation please? I'm sorry, but I actually have to make a flight, so I'm going to have to leave after this comment, right? Let me just see here. So I'm going to run all the way through to the end here. So, okay, I was talking a little bit about examples. We've been talking about microsatellites, so this is a kind of a finish for me. But we get involved as well. But what I think was really interesting with the microsatellite programs is that these have been around for a while, and they've come quite out of the education business. So most of the CubeSat kind of programs, which were the sensors, and they were looking at a low cost effectively to do it. So for example, these are small size, going up only 400, 800 kilometers. They're designed so they don't last very long, compared to say larger ones that have been built by NASA and the European Union. But what's interesting now is there are even companies who have decided to work on launching these small satellites. So, of all places in New Zealand, which is a much smaller country than Thailand, there is a company which is basically offering to launch satellites into space at 1/10 the cost of anything else on the market.
Okay, and what's interesting is that they're using commercial off-the-shelf products because they don't need to be space hardened. There is some technology to go here, but what's interesting is that these programs, right, lead where some of them are research, some of them are commercial, and the classic story is, of course, Skybox Imaging, who were coming out of they came out of the CubeSat community only a few years ago. Their first launch was only in 2012. We've been involved with them for some time. They got purchased by Google for $500 million. Okay, within 2 years of their first launch. Now they've been involved in this technology beforehand, but if you're an entrepreneur looking at some example of where you might make money, okay, these guys have gone to a commercial solution, if you like, for the program, and now moved into basically remote sensing, higher resolution remote sensing for the Google. So these are the kind of companies that we work with. We're not, large ones as well, but this was a small company which ended up being in a large company. So I think for the future, for our, I was talking about before sensor fusion, but I'm going to talk a little bit about what Thailand can think about. And I think really you don't invest in things that are already there, okay? For an innovation program, you look for as I said before, solve a problem, okay? So I think for Thailand, I think from the business that I do, and I do some work here already in the Asian region, the biggest interest is unmanned and autonomous systems where you supply the solution, not just the parts. And I just gave the example of the microsatellite programs. There's things that can be start quite quickly, maybe not the 2 years that the Prime Minister has asked for, but you can, if you have the right education and the government can actually be part of that program in helping with innovation and funding and the education system, you can leverage yourself into the industry very quickly. That's it, I think. Thanks. ขอเสียงปรบมือให้มิสเตอร์รอดด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องกลับก่อนนะครับ So we have another two big company. They are the world leading company in aerospace, Lockheed Martin and Airbus. And we would like to ask Mr. Dev about what is the vision and plan of the Lockheed Martin to work with the Thai SME. Yes, thank you. So I agree with my colleagues that there are several critical steps required to be successful in a startup. First, of course, is support at the executive level. Second, very critical, is the resources or investment to drive the startup. But most importantly, we believe that the close practical collaboration by small teams is the key aspect that enables a successful startup. And what I'd like to do is just briefly touch on a success story we have between Lockheed Martin and Singapore. Some of you may be familiar, we're working very closely with NTU on what we call nano copper technology. The industry for quite a while has been looking for a alternative to the traditional tin lead-based solders. They can be hazardous, they can cause whiskers and electronic failures over time. So there's been this need and this interest to look for an alternative, and we found that alternative. So we are working very closely in partnership now with NTU. We have been for the last several years, and we're advancing our partnership and development of the product to the point where we will be releasing that product to the global marketplace very soon. So we're very proud of that particular relationship, that partnership, and we think it's a good success story and very similar and relevant to what perhaps we'd like to do here in Thailand. I'll also add very much related to that experience, we've recently been surveying broad capability here in Thailand. We've talked to a number of both industry and academia organizations within Thailand and found that there's significant capability that can be harvested here, either electronics or CubeSats or possibly drones or sensors for drones.
So we believe that those products, those services should be leveraged. They should be prioritized and look for future applications. That's sort of our thrust. Right, Mr. Dev. And what kind of qualification if the, for example, if Thai SME or the young people here would like to work with Lockheed Martin, what kind of preparation that they need to prepare beforehand, and how to approach to the Lockheed Martin? Yes, so Lockheed Martin is a very broad company, but we have heavy interest and presence of technical individuals. We have a large number of degrees, but over half of our staff, roughly 112,000 employees, half of those have a technical degree. So I would recommend that individuals seeking interest in career long-term in aviation or aeronautics company maintain some very technical, in-depth capability, pursue that, develop the foundation, and that'll serve you well moving forward, whether you stay in a technical role or capacity or move into some sort of a business role. And with regards to supply chain, I think we've been very effective for that reason. We bring forward a lot of business acumen to manage subcontracts and suppliers, but we also have a significant number of SMEs, subject matter experts with that domain expertise and knowledge. So we like to consider ourselves as a smart buyer. We engage the supply chain to procure items, but we also understand those items, how they work, how they integrate into a larger system, and that's very important. GISDA has worked with you for the industry promotion for some times. Do you have any good example of Thai industry that work with you at the moment? Even it's not so in the supply chain, but do you have any example of how we GISDA and the Thai industry work with you, so that the audience can get the idea of how can they work with the big global company like Lockheed Martin? Well, the way we like to engage our international partners is through a series of internships and capacity building activities. So we're very big into training, and that's a two-way training. We learn from the community as well as they learn from us, and so it's a nice collaborative two-way street. But practical internships and practical knowledge transfer is absolutely key in that regard. And so we have a number of successful experiences working within the ASEAN community, specifically with Indonesia, with Japan, with China, also with Korea. So we consider ourselves a significant collaborative partner in that regard to help build capacity across the international marketplace. You organized the event called Meet the Technologists. Do you have any comment on this? Yes. So we've rolled out a program we called Meet the Technologist, MTT. It's been very successful in a number of countries, and we rolled that out essentially last year, and that was in partnership with GISDA. So we surveyed a number of existing capability here in country, both industry and academia, and we found by surveying the capability, we filtered the capability and found a short list within those areas that provided some relevancy. As I mentioned, were RF microwave, some small sat components, electronics, some navigation capability. Also, I'm learning there's some polymer and composite capability, so we're going to pursue that as well. But from those discussions that ensued, we've then further down-selected the list. There's a short list on the next page of both industry and academia that we've identified that we believe have great promise. So I think personally we need to put some more priority and some energy and investment in these specific companies to create further collaboration and leverage future products and services. And I'll be the first to admit this is a short list. I'm sure there's many other partners that could surface through this process.
And I'd be happy to talk to other organizations if you're not on this list, and make sure we're well aware of them and we can help promote those services and products. If the Thai industry want to join the program, do you have any recommendation of what they can do and what they have to do? I think they simply contact us and we'll be happy to host various events and promote specific organizations that have an interest. And I'd be happy to talk to others at a break about those opportunities. What Mr. got it right. You may heard about Thai government wants our police to have the activity on the MRO services at the Utapao. It's the eastern part of Thailand. And yeah, you may heard about this, right? No, it's it's about to Thai government to set up the center of the MRO for the aircraft services at the Utapao, very close to the eastern part of Thailand, right? And is this kind of activity going to happen very soon in the future, right? And what kind of the plan does Airbus would like to work with a local company in Thailand? First, I would just do a short presentation of myself. In fact, I am responsible of sourcing in Airbus Defence and Space, and my mission is to find adequate suppliers for internal request. It means for a specific project, for sales team also in terms of market access, and it's why I am there this week. Not only for the conference, but for meeting a lot of suppliers during the coming days. Okay, and I think it's very interesting and very important for the strategy of Airbus DS to well know the landscape of the supplier in the country, because in fact in the future we can develop the partnership, the training for increasing the capability of the companies. To work in space activity is a fantastic experience, because when you have worked on the satellite and you see the satellite leaving the Earth in Ariane 5, for example, you are proud of your work, and this is a very interesting experience. To remind the previous comments, yes, the first step is the quality certification, which is needed because we have a specific process in Airbus Defence and Space to be confident in the supplier activities, avoid and limiting as much as possible the risk. Develop, I think, at supplier level and SME, they have to develop their knowledge and also their technical knowledge and supply chain knowledge for these big companies, because we have a lot of activities to be sure that we will be able to deliver our spacecraft on-time delivery, with a good on-time delivery, and the same for the quality. Okay. Each time we are developing a partnership with the supplier. It's not a relation between customer and supplier. Each time we are trying to work together with the supplier, and also we can train them to enter in the aerospace activities. In this period, probably you know that last year Airbus Defence and Space won a fantastic program, which is Beetle or OneWeb, and in fact it's a big constellation with a 900 satellite. And in this context, we imagine and we try to find the good level of requirement, and we develop the cost engineering approach for defining a good equipment at the good price level. Okay, and this is very interesting. And today we have in new space activities. There are a lot of initiatives, and probably in the frame of your country it could be interesting. Yes.
Okay, maybe I will try to present it rapidly. Yes, you see on this slide that there is the external sourcing of Airbus Group. Last year it was 33 billion of euro, and you see that there is a constant increasing of the spend worldwide. This slide is very important because you see that the sourcing represents typically 70% of the turnover of the group. And you see that the blue area is mainly for commercial aircraft, and the red one is for Airbus Defence and Space. Okay. This slide is very important, and I think it was already presented by Rolls-Royce. The growing is continuing, and you see that in 2021, the total spend in Asia will be nearly 5 billion euros. It means that there are a lot of possibilities for all players in this country. And I think it's a very good opportunity for you. This is different commodities we have, but you see that the main commodities is the propulsion one, and then the aerostructures. Okay. What is the Airbus Defence and Space spend is 5 billion and half euro. The main spend. Oh, sorry, it's difficult for me to read because the screen is too far. But mainly we have system and equipment, and structure and different activities. Okay. This is the sharing of the sourcing of the spend in the different divisions, and you see that the main two divisions are military aircraft, and the second one is a space system. In space systems, there are different activities. There is telecom satellite, Earth observation, and scientific satellite, and also launcher. You probably know Ariane 5 launcher. What are the main pillar of the strategy? As I already explained, we are trying to use innovation, because I heard this word several times before. The innovation is very important for us, and it is why we are working and we are establishing partnership with the supplier. And this is very, very important for us. I said also on-time delivery, because when we have a contract, we have a deadline, and we don't want to be late, because after it's not acceptable for our customers. The quality also, and the cost. Yes, the cost, because, okay, I heard that the first step, the first objective is the quality, but the cost also is very important for us, because we are on the competitiveness market, and we have to propose a acceptable price. What is the supply chain strategy? The supply chain strategy is aligned on Airbus strategy, and there are three axes for defining this strategy. The first one is the market access. We want to work on the specific country. We want to sell some product. We have also to identify the potential supplier in this country for knowing if it's possible to propose them a work package. The second step is the risk. We want to decrease risk. For example, in the frame of commercial aircraft, there is a big ramp-up of activities, and sometimes we cannot do all activities on one supplier. And it's why we have to define and to find a second supplier for decreasing this risk. And the last thing is the competitiveness. Sometimes we have a monosource situation, and we want to decrease these things by finding another supplier. Okay. Today in Thailand, we already work with Thailand. At Airbus level, there are already a lot of activities. We work with Triumph, with Salmina, with Michelin, and it's only for commercial aircraft. But also for Airbus Defence and Space, we work with G-Force, which is a supplier in Thailand. And this company manufactures for us fuselage, wings,
and covers, fuel tanks and so on. You see the industrial area on these pictures, and it's a very good cooperation, which is not new, but very interesting for us and for the future too. How to become a supplier? This is very interesting because we are a big company, and you say, oh, it's very difficult to enter as a supplier. But you see on this slide the different process, the different activities on the supply chain. Okay, this is very complex, but in fact there is a logical approach. And on the left is all inputs on the supply chain, and I am part of his input because I am in the sourcing activities, and I give the all information I kept everywhere. I gave it to the commodity management and project and sales teams, and this is very important for us to identify. Okay, the first step is to be identified as potential supplier. And it means you shall discuss with sourcing guys. It's me. It's me, for example. And it's why I will stay 3 days to meet a maximum of company in this country. And maybe next week I will have the opportunity to visit someone. The main mission at my level is to support the project for respecting our offset engagement, for new technology also, because sometimes we want to use a new technology, and also the sales project and commodity team support. I participate in exhibition, B2B business, supplier day, and sourcing mission. But the things which is very important is that all information I kept in the different activities, in the different event are capitalized at Airbus Defence and Space level. And it's very easy because today I am in Thailand, tomorrow I will be in Poland, but systematically all information are kept and are capitalized. And I think it's very useful for our teams. What is the supply chain environment? You have all the suppliers, okay, but you have different parts. You have the specialist, you have the product management, you have the proposal and project teams. All these people are working together, and it's a big team, but very constructive, and we are working together for limiting as much as possible the technical risk and respecting the schedule. Vendor approval process. Yes, in fact, before to become a supplier, we sent to the identified supplier a sheet where all information I requested. For example, there is a general information on the company, the number of employees, the turnover, the financial control is done, and so on. The corporate social responsibility, what is the company values, environmental, policy, the supply chain aspect in terms of schedule, in terms of cost, in terms of outsourcing, and the customer support, because this is very, very important. And sometimes we have some problems with suppliers which are not supporting Airbus DS for technical problems, and this is not a good way. And we are trying to improve this if it is the case. You see that there are different approval levels. It depends of the technical aspect. If it is a flight equipment, you can imagine that the requirements are bigger than detail parts, for example. Okay, I heard previously that the quality is very important. I completely agree on this, because you see on this slide that as soon you detect the technical problem, as soon the cost impact will be low. Imagine that you have an electronic component with a failure and you detect it on the pad launch. You can imagine that you have to debark the equipment, you have to open the equipment, you repair, test it, and again do all the tests. And you can imagine that the cost impact is very, very important. Industrial process. In fact, this is a standard process that we use in Airbus Defence and Space, and it is also used at Airbus Group. It's for identifying the capability of the supplier in terms of industrial aspect, in terms of quality,
And there are some specialists which visit the company. Typically, the duration of this meeting is 3 days. All activities, all aspects are analyzed by this specialist. And after, there are some list of corrective action. Or maybe there are not corrective action because it depends on the level of the company. Okay? After, when you have this tape, it's important to be registered in internet. On our website, you go on the Airbus Defence and Space website, and on the left corner there is supplier information, and on this you can see the standard requirement for everybody. I would say for detail parts, for harness manufacturer, for flight equipment. This is the base of the requirement. You have the terms and condition requirements, the US export if you are concerned, the supplier quality requirement, external regulation, collaboration, and also, which is very important for us, the ethics and compliance. After you are recorded on this, and you receive a specific answer from the EPROC team, as you are recorded in Airbus Group, not only in Airbus Defence and Space, but in Airbus Group software, database. Okay? What is the procurement process? Okay, now you are identified in your system, and we are interested by a specific product in your company. But you are not alone. As I explained before, it's a competitiveness market. It means that we send a request for a proposal to different suppliers, to potential suppliers. Okay, and in this documentation, we ask them industrial information, technical specification, statement of work. Statement of work is a list of industrial requirements. For example, the schedule, the number of equipments, and also the different reviews which are requested in this process. And you have also the requirement for the quality and contractual. The supplier receives these different requirements, analyze these, and send back us a proposal with systematically a compliance of conformity for these different documents, and also technical and commercial proposal. Internally, when we have received all proposals from all suppliers, we do a tender evaluation board. This tender evaluation board is a comparison between the different proposals, and we select the supplier which is the most interesting for the company, not only on the price, but also in terms of quality, industrial experience, and so on. Okay? And then, at the end, there is a negotiation. All the negotiation is done, and the contract is signed, including all action which were discussed during the negotiation, and also the IPCA. What is the process during the purchasing? Purchasing, it means that, okay, you are a supplier, you have been selected as supplier for Airbus DS, and you will work with us. You will see that there are several levels of quality of a type of equipment. This process is for flight equipment, but you have a similar process for detail parts, but less difficult because you have only a kickoff meeting and DRB, delivery review board, and it's less difficult to procure detail parts than flight equipment. But according with the different maturity, I would say, of the equipment, you see that to the right there is recurring equipment, mainly for telecommunication spacecraft, and the number of review is very limited. But on the other side, for example, for new equipment, this is very difficult to develop a new equipment, and it means that the milestones are more numerous. We have a lot of things. For example, we have a preliminary design review. We analyze the design and we see what it could be according with the specification. Is it acceptable or not? After there is some discussion, maybe some improvement, and after there is a critical design review. Okay. Then there is a qualification review. Okay, we consider that the equipment is qualified, and we can authorize the supplier to manufacture the flight equipment. Okay. Yes, I do.
before go further, I would like to give some information to the Thai audience for 2 or 3 minutes in Thai. Right. ก็อยากจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะดิสคัสหารือในหัวข้อสุดท้ายนะครับก็อย่างที่คุณฮิวพูดอ่ะไม่อยากให้เรามาวันนี้รู้สึกว่าแล้วกลับไปได้ใจยังไงนะครับเพราะว่าเรื่อง aerospace เนี่ยก็เป็นเรื่องที่บางท่านอาจจะมองว่าไกลตัวแต่ขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้รัฐบาลไทยให้ความสำคัญทางด้านนี้นะครับก็คือคณะกรรมการนโยบายอวกาศแห่งชาติที่มีท่านประจินเป็นประธานนะครับตอนนี้ได้มียุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่าโปรแกรมอวกาศแห่งชาตินะครับ National Space Program เนี่ยจะมี5ด้านผมขอใช้เวลานิดนึงนะครับ1ก็คือเรื่องดาวเทียมสื่อสารซึ่งที่ผ่านมาเราไม่มีดาวเทียมสื่อสารของประเทศที่ใช้ทางด้านบริการสาธารณะไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติหรือความมั่นคงนะครับอันนี้เป็นด้านหนึ่งด้านที่2เรื่องระบบดาวเทียมสำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติเรื่องการเกษตรเรื่องทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งด้านความมั่นคงด้านที่3คือเรื่องการสำรวจอวกาศซึ่งตรงนี้รัฐบาลคงไม่สามารถที่จะไปลงทุนทางด้านอินฟราสตรัคเจอร์ในอวกาศได้แต่ว่าก็ต้องมีความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะสร้างนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ขึ้นนะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้สร้างคนมาสู่ทางภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นส่วนที่4ก็คือทางด้านอุตสาหกรรมอวกาศที่เรามาหารือกันในวันนี้นะครับที่มีการสัมมนาทีนี้มาดูว่าในเรื่อง aerospace นะครับอย่างหลายๆท่านก็บอกแล้วว่าการลงทุนครั้งแรกค่อนข้างจะเป็นภาระพอสมควรเพื่อให้มีแพลตฟอร์มนะครับรัฐบาลไทยตอนนี้กำลังเดินหน้าโครงการหนึ่งเรียกว่าระบบดาวเทียมสำรวจเพื่อการพัฒนาหรือ TOS 2เป็นความร่วมมือของ6กระทรวงหลักๆคือ1กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวง ICT กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติกระทรวงเกษตรและก็กระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับโครงการภายใต้กิจกรรมภายใต้โครงการ TOS 2เนี่ยเราจะเอาความต้องการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นตัวตั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรการจัดการบริหารด้านเกษตรเรื่องโซนนิ่งเรื่องการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะน้ำทุ่งนะครับที่ว่า50,000 ล้านลูกบาศก์คิวที่มันหายไปแต่ละปีที่ฝนตกลงมาแล้วก็ไม่มีการบริหารจัดการนะครับเป็นน้ำที่อยู่นอกระบบชลประทานนะครับ3ภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งน้ำท่วมแล้วก็เรื่องไฟป่านะครับรวมทั้งการกัดเซาะชายฝั่งด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอีกด้านหนึ่งคือเรื่องด้านทรัพยากรธรรมชาติการบริหารจัดการนะครับเรื่องความมั่นคงเรื่องโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้จะเป็นความต้องการปลายน้ำที่มีหน่วยงานหลักอยู่แล้วนะครับที่มีความต้องการแล้วก็ย้อนกลับไปที่กลางน้ำที่จะต้องมีระบบผลิตคลังข้อมูลต่างๆนะครับย้อนกลับไปที่ต้นน้ำก็จะเห็นว่าดาวเทียม1 ดวงเรื่องอวกาศเนี่ยไม่สามารถที่จะเซิร์ฟความต้องการตรงนี้ได้นะครับความต้องการก็จะเป็นมาจากดาวเทียมเป็นกลุ่มดาวเทียมแล้วทางรัฐบาลไทยเองก็มีแนวโน้มว่าอยากที่จะสร้างดาวเทียมขนาดเล็กขึ้นในประเทศไทยเพื่อที่จะสร้างศักยภาพของประเทศและ2จะให้ภาคอุตสาหกรรมมีแพลตฟอร์มเข้ามาเล่นด้วยนะครับก็คือว่าเป็นตัวอย่างที่ให้อุตสาหกรรมไทยนะครับได้เข้ามาร่วมทำงานนะครับไม่เพียงแต่ทางด้านต้นน้ำคือเรื่องดาวเทียมขนาดเล็กด้านปลายน้ำที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเรื่องเกษตรเรื่องภัยพิบัติเรื่องเกษตรเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเรื่องความมั่นคงตรงนี้เราก็ต้องการบริษัทไทยเข้ามาร่วมด้วยนะครับสร้างอินโนเวชันไม่ว่าจะมาจากกลุ่มสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทที่มีศักยภาพอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้ท่านเห็นว่ารัฐบาลไม่ได้คิดแต่ลงทุนทางด้านอินฟานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องปฏิบัติการห้องทดสอบแลบมาตรฐานที่จะช่วยทางภาคอุตสาหกรรมไม่ต้องลงทุนนะครับแต่เราก็หมายถึงรัฐบาลก็มองถึงแพลตฟอร์มที่จะต้องมีให้ทางอุตสาหกรรมเข้ามาทำงานร่วมด้วยซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะถามทาง3 ประเทศเพราะว่ามันมีกลุ่มประเทศที่เข้ามาแจ้งความจำนงว่าจะเป็นเกาหลีสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางฝรั่งเศสที่เขาสนใจในโครงการนี้นะครับอันนี้ก็ปรูแบ็กกราวด์ให้ท่านทราบว่าโครงการ TOS 2เนี่ยเป็นโครงการระบบสำรวจโลกที่ไม่ได้มองเรื่องการจัดซื้อจัดหาดาวเทียม